The world is in a crazy, hazy hue. My heart's beating like a jungle drum. Ég og nýja kærasta mín ætlum að fara tónleika með Emilíum Torrini á Borgarfirði Eystri. Þegar við erum að keyra gegnum Borgarnesið ákvað ég að stoppa og spyrja tvær konur til vegar. Hvar á ég að beina í Borgarfirði Eystri? Ertu Reykjavík? Skildi ekki alveg hvaða stælar þetta voru? Já, farðu það þangað aftur. Segir hin álíka fordómafull. Veistu hvar Egilsstaðir eru? Já, já. Farðu þangað. Hann er að leita Borgarfirði Eystri. Þetta var svo engin landsbyggðarhroki. Því þær útskýru vinalega fyrir okkur að Borgarfirði Eystri er á Austurlandi en ekki við Borgarnes. Kærasti mín var pingu pirruð, en það lakkaði hún mikið til að sjá Emilíunum kvöldið. En við gerðum bara gott úr þessu. Segjum sögur á stærsta farsímanetur landsins. Vertu í sterkara sambandi. Síminn.